¿Vale, Marco? No es de mi competencia, ¿sabes lo que quiero decir? Lo siento, pero... Debería. A ver quién me quiere saber. Rebeca. Cuidado, Elías. ¿Qué vamos a hacer ya? Bien, vale. Venga, papá. No es huevo Kinder, ¿eh? Esto no es huevo Kinder. A ver, ¿lo vas a abrir o qué? Mataró, día 8. Mataró, día 8. AVE, procedente Madrid, Puerta de Atocha, día 6. AVE, procedente de Madrid, Puerta de Atocha, día 5. Hola, buenas. Para salir a la izquierda. Pasé a la izquierda. ¿Sí? Día
dice... Ah, Yana, Yana, mira. Yana. Yana. No, le dijeron que no.
tiene que ir. Al día siguiente.